Okay, chuir tús le cuasaí gur maith go goléir as tatan ar láthair ar ríist coppla duine tá tar éis teacht thar neis agus mollim sibh tar éis sé bheith géiste le páidir gur feigúir lí agus tá sé fear neis fair pléidíomh. Is chur láthair éis seo focail ar ocail atá déanta goin beidir 8 nuaire féin amsa agus an rud atá gceist leis ná dúirt Nuashonrú a thuirtaíomh ar an obair atá déanta goin le bliana nuas I Rannóg na Foclóireachta de Fhoras na Gaeilge agus chomáile sin chun a chaibh chun tosaigh ar an obair atá beartaithe goin den mbliana amachráin. Beidh páidrí cainte ar bail ach díobh sé náfuil ar an ólas fé táid ag obair fé láthair ar gá uclár nua mór uclár aontangach Gaeilge nó Foclóir Gaeilge mar thug an ráit daine air agus an nuas ar sin Foclóir nua Gaeilge béarla Foclóir bheith mar chorba ar uclár I gcónail. Mar sin tá gceiste goin na Foclóirí sin a ailsiús na trí bliana amachráin fé cúig, fé sé agus fé seacht. Mar sin sibh sé bheith léana ríist an bhliain se cúin na méil feriste tásúla goin ceiliúra de cinál éigen I dhéanamh ar an géad scír den ábhar sin a bheith ar líne. So beidh páidrí caint ar sin ar bail ach bhálumsa ar dúis súla chaibh roiint na rudaí eile tá déanta goin le bliana nuas. So caimid súil ar dúis ar úsáid na suíomh na Foclóireachta caimid súil an san ar roiint Nuashonrúthe atá déanta goin ar folklór agus ar teanglann agus mar luas an san le roiid pádraig fé hiúnscadúil na Foclóirí nua. Úsáid na suíomh mar sin agus chuann sé seo sort glúndar a gachtain a gach blian ire daine úsáidan na suíomhanna ar fud an domhain. Ní bhhain in éireann ach ar fud an domhain. Tá is seachas amach le 2 mhilliún duine úsáidan an dá-thaobh gach blian agus na leathanigh sin iontrálacha go bunúsach nó daine a héin ó iontráil go iontráil eile is 28 milliún agus 34 milliún. Agus ábharsúnta is dócha gur go teanglann níos éirde ná folklór. Cé go folklór níos nua mar áis. Tá daine fós a dul go dtí teanglann níos minice agus an sort an mí nua atá gine ar sin ná nach lór an saláthair atá folklór.ie go fóil agus is ar an mountain in ar ire atá mí go gobar ar an dá nua. Mar sin beidh sé spéisiúil beidir I gceann 5 bliana féchant an bhfuil sé sin tar éis aistrú níos mó dro folklór.ie agus an méid daine dul go dtí folklór níos mó ná teanglann ach is tócha rud becheartú in rán ní bheith teanglann na dul éonáid. Beidh sin ann go deo agus beidh na háisna sin ann agus tá na háisna go húntaach is bíbla I gach duine Foclóirí gcónail agus ní dóilinn go nathróidh sé sin ach beidh sé spéisiúil mar dearm féad an 5 bliana nuair bheith folklóirí cóimsirthe Gaeilge béarla agus aontangach Gaeilge ag daine. Cúpla rud eile fé seo na fáin fóca seaca faoin géad nuair sheolamar an suíomh 10 mbliana hain nó 1 bblion déag hain 2013 is a bhailart a bhí ann. Bhí seaca nó seachta faoin géad a gcuine buint úsáid as an suíomh ar na ríomhairí ach tá sé sin tar éis athhrú go mór ó hin agus is tócha nach in ábhar únta sé sin do ghuiine be. Agus an figure is fearr lumsa ar ire ná sort idir 10 agus 15 faoin géad in America a bhuiine úsáid as an suíomh agus tá cumasáis beag ar sin ach 10 faoin géad 2.4 milliún níl sin beag an éachair sin 4 milliún duine America a bhuiine úsáid as an suíomh mar sin. Is únta an rud é is bralin é sin éiscint gach blian agus is léir bhfuil diaspora an a láidir America tá buint úsáid as na hacfaní. So Nuashonrúthe den géadúir le tamil ní léon Nuashonrú déanta nó le fógart a gcuine am líana ach tá chun súla chaibh roiint na Nuashonrúthe atá tacht ar folklór.ie. Tá gceist ar an géadúil sios an dá uclár nua a chur le folklór.ie agus sto gur mar haban na breise a bheith sé ach an nuas ar sin tá chun nótaí úsáid a chuirla leamach agus legan amach nua a chur an suíomh agus na nótaí úsáide tá tar éis caint fé seo píosa go paibli ach tá comisiúnú déanta goin ar nótaí úsáide agus canúna le chur leis an suíomh agus beidh carmach go leor daoine ar na cóid gramadaí atá ar na suíomh na Foclóireachta gur féidir le duine clicáil ar hipernasc agus go dtiocigh ólas gramadaí a níos bíoh sin na haimsirí agus na móna a bhuiine na bríthire nó an tiisiil gineadach nó an tanim na cholara nó péir do bhuiine le hanimimeachal ach an rud leis na nótaí úsáide an rud a bheith gceiste sin ag meid duine ná an clicáil ar hipernasc agus bhaid siad ólas breise mar ar ochal agus tá sampla gunn sa. So abragás má clicáil an duine ar má go bhaid siad píosa ólas sa bhreis so nó sort ólas
táisteach ach ólas tagish gin ar ire a charóig le duine an focail úsáid an ocail a hiiscint mar sin I gcuirsaí gramadí má hosnaíonn an focail le consan, bhíonn séimhú air, chuirtear an focail in níag mos a gcineadach nuair is cuí so ocracha mo glúisteáin, doras má árasáin agus an san athraíonn mo go dtí duma nuair bhíonn sé tagart a chospóir sé sin bhí an solas duma ghala. Mar sin tá comisiúnú déanta goin agus ní léon teora leis an méid is féidir a dhéanamh leis na cóid úsáide seo. Be gramadach ann dar nó ólas gramadí ach cumáile sin be cuasaí stíle san áirimh agus cuasaí canúna mar sin le thordifricha so sean chuid stíle a bhaine le mo. Is minic a bhíonn an talt sa Gaeilge san áit meach airíocht halabhach sa bhéirle mar sin mai secondel the sun so an tarna mac is sin a gom seachas mo ghara mac nó lehéid sin. Sa bhreis céim comá agus ceann ag an món úsáidtear an bhíor garamach seachas mo nuair bhítar caiint le duine go ddíreach ihre cuaig an son. Farewell my friend, slán leat a chara seachas slán leat mo chara. Mar sin tá gceist goin an túfas mar sin a chuir leis na Foclóirí nua agus leis an Foclóireachta ann hana. Agus mar derm tá cí eile is féidir aber nótaí úsáide scríomhann a déobh bus versus buis, broig, cluis, cuis, live. So tá gceist goin nótaí úsáide scríomh den cín sin go léir. Na hainimmocail sin atá neamhríalta sa tuisiil tuarthach. Olraí eisceachúla blianta ceann agus cín mar sin. Léhann na seachtainna na template sin so an difriidir déluúin agus anluúin. Mar sin tá saoú go minic múteoirí go háirithe tócha anna úsáid as na cóid seo agus an son cín a bhaine le cuasaí canúna gasúr agus gasúr tuis goin ghfuil gá chial éagsúla cá I gcuige ola agus a gcuige chonacht tóramh ceann eile tóramh versus fearre mar sin tá an túfás is féidir dhéanamh leis na cín seo tá comisiúnú déanta goin ar beidir 100 nó 150 cá mar hús ach tá gceiste goine sinna as go mór na blianta amachráin. Filméir seo son cuardach leamach sin rud eile tá gceist so an rud tá gceist de cuardach leamach ná má cuirdaíonn duine fé láthair an focail ban ar teanglann.ie tá cuardach leamach ar sin a lemmatized search an bearlatar agus rud tá gceist sin má chuirn tú isteach ban jo sé ban, jo sé van, jo sé maná, jo sé ban, jo sé man gach ile irim den vocal sin rud tá gceist le cuardach leamach. Níl sin le fáil ar Foclóir.ie fé láthair ach tá gceist goin é sin Herbert donna Foclóirí nua agus é sin na carla Foclóir chomá. Agus an legan amach nua well dar nó be gálóir nua ann agus begarín sort fraggartá sin agus an legan amach aharú tá mi chun inestíocht mhór dhéanamh sa bhéid sin formar eisiolalas díreach sa tómar sa hanúrig ó hainolaí I dachis a bhí den túm ghfuil Foclóir agus teanglann go si beagán sean eisianta mar tá siad agus tá gceiste goin ní bhhain na Foclóirí nua chuir leis an siomh ach Nuashonrú mór agus cumaníos uaire chuir an siomh nuair bheith sé sin á dhéanamh goin. So bugur aigeí teanglann mar sin agus seo Nuashonrúthe atá déanta ar teanglann.ie so arís eisiolalas sa fuairmar sa tómar seo I cailún tuile na bathe agus mínáime sin ar an siomh tá spáinú díobh leganna chamáirteacha rud eile a haspáinú díobh ar an siomh agus cuardach níos cóchtaí. Bhíon ceartúcháin á dhéanamh goin an tamgaléir ar an siomh feimid eisiolalas ón bobbal tagamid ar aibanna sin héin bhíon ar good agarthirí a tacht ar aibanna agus á garchuin an tamgaléir agus an chonách cho bháil so tarlíonn sin ar bhain leanúnach ach chusúla chaibhar na Nuashonrúthe ar dúis ar teanglann.ie. So an chéad rud I cailúint méid áime sin leisce. So rís mar derm seo eisiolalas sa fuairmar san áid seo blian agus in láin of raibh daoine cailúnt til na bathe go bunús scroláil agus scroláil nó sin níl an ceann sin fada go leor ní gá scroláil ach chuirmid isteach ban. So raibh daoine scroláil agus raibh ortha tuile a bhrú agus scroláil arís agus tuile a bhrú agus scroll. So ghlacamid le sin tá sé peanhar go leor ach an chúise bhí leis ná níor heasta goin sort brúach chur an bhreastalí gach ile thura thuirt an úsáidúir nó beidir nach é sin an rud a bhí testáilt an úsáidúir mar sin hangmar sort ar réiteach leathlí más míonlibh so an réiteach town inis ná is féidir duine ban chuirdeach tuile a bhrú nó gachrad a bhrú mar sin má bhrún duine gachrad
osclóigh sé gach uile ceann go thua ibriach agus is féidir stoppa chuirla sin más gá. Mar sin eisiol is a fuair an urig agus atá chu a bhaim gin ná is réúnta beaga ach an úsáid nó an cis is tócha bíon right ard úsáidóirí úsáidan an siomh ar lí beagání difriúil agus ceann rudí dhéanaan daine ná Control F, just find dhéanamh ar gach uile rud atá testáil dútha agus sin ceann na samplaí. Well, just tuairdum gach uile amas den Fhocal ban agus déana mission chud eile le Control F. Ná inis an bon úsáidóir nó gná úsáidóir má chuann siad isteach ban nílútha ach an anseo. So sin an chúis gur hangamar ar sort réiteach iarn don dá úsáidóir sin. Na cí eile mar sin, so ceann an a háchtach in ar ire ná agus barna bhí sa taobh ar feadh bhd agus neadidir thugéine féin aire é ach tá mit rééis sé réiteach na bhhair seo na variants nó leganna go malartacha bochtacht bochtaine bochtanacht agus bochtanas gotí an tachtain seo dá gurfá isteach ceann na rudaí sin ní theocha chun siomh ortha ní ráidir marcáilte in éon slí ar an siomh chun gombeocht in an tachtartha bheicart tachtartha sort trí himpeist in ar ire ach tá sin réitethe inis chomá tá marcáil de cinál eile déanta sa chúra agus má churann duine seach bochtacht nó bochtanas tucaigh an siomh ortha go thua ibriach. Mar sin na daine gothirthe na daine go daithníonn na leganna go malartacha ló agus an sort an severus breise sin beag tachtú go bhanis ar na legannacha sin as seo amach. Agus an lasú deir agus becheartta marach chomá gur ghfuil mulla mór adul de Michael Machura fear as an teicthe atá ina bhainisteoir ar an siomh seo agus ghfuil an tá deirg ar an goléir sa teomar seo agus i gceilárne agus i bobbal na Gaeilge gur bhharrtaigh Michael lá gur haithan an Gaeilge leis, mar tá sé tar éis an tuafaí dhéanamh anna cuid duine na háisina chéann si bhar líne bhí lábhéigean ag Michael sna háisina sin teanglann.í go háirithe. So ceann eile tá chuir a gcuin leis seo ná ghfuil an cuardach ahrathe beagán a gcuin nó tá sé treisithe beagán. So pí nuantá ran na cuardaigh tá dúrcha an siomh le lána gá nús is gur clicáidir sin agus cuardaigh beagáí níos cuachtaí dhéanamh tócha. Tá taithí ag daine inis agus tá úsáidóirí ag éirí tasíonn níos mó ó úsáidóirí i gcónaí agus anna haithí ag daine ar Google inis agus an cinál cuardaigh is féidir dhéanamh ar Google úsáidan daine le choirí athritil go minic nar hasíonn teagran ar lethuthe agus tá gceiste go sin Albert ach seo an chéad céim le sin, so is féidir focail a hosníonn mar seo mar sin focail a hosníonn le DEA mar hampla is féidir iad sanna lorg astal héin inis so gach ile ocail a hosníonn le DEA gach ile amas sias tríd an Foclóir mar sin tá dearag ann, tá deachar ann, tá dearóil ann. Ibrion sin le cuardaigh bhfuil níos mána focail a bhainanta chomá, so aber fear agus maith. Fuirmeach ar bith, so tucaigh sin ar fear agus bhar agus fear agus bhath agus bhathe agus maith. Ach na focail seo gan athhrú, sin an go bunús na cóirí athritil sin go mbeadh taithí go ortha le Google. Muna dastaíonóid ach fear agus maith is féidir sinna na cín sin, so is maith an fear cirte, is maith an fear ar bhain líne. Mar sin is féidir an de chuirdeach a cheoranú chun go deochaí túir na rudaí atá a testáil dúit. Agus tá gceiste goin an tuafás eile dhéanamh sin, ba mi de boga i gaistrú an tíomh go banagur technolíoch go bhfad níos láidir agus níos cuachtaí sna míana amachráin rud a agaigh méid anna chu deisna eile goin chur leis na hacfaní sin. Agus sin bhfuil ar teanglann nuair a tacht mar sin an 3 gramadí bheith chumach a graintíine ar an 3 gramadí go bhunúsach éon rial gramadí sa Gaeilge atá rialte agus cinnte is féidir algorithm a scríomh a ragraíonn den rial sin agus tá sin déanta goin le hanimimeacail agus aidíocht mar hampla nó le réamhhocail agus animeacail ach tá gceiste goin na hibhreacha a chuirla sin comá na bunhibhreacha. Tá cúpla ceist tagcinn ar dro dúirt le cúpla lá nuas méall ar an gáalathir animeaclach. Tá sais agla ar dul an aice leis an gceann san ach
tá slí an chuna dhéanamh agus tá sé an déanta agus tá chun isrú cinnte agus seans go méid sé sin le chuir leis an siomh sáile sin na cóid fuime so seo ceist na hána gníos sa teisiún deirg chuirmar beidir 3,000 cóid fuime leis an siomh an urig agus cí eile tá le chur tá tafate ach náfuil chur leis an siomh go fáil na cí a bhainein leis na bríthre agus na foranam na go réomhoclacha mar sin tá gach aimsir agus mó den na bríthre neamhríalta go léir tafate a gcuin agus dearfach agus dúilteach agus tá gach aimsir agus mó de hartar 10 eile de bhríthre rialta tafate a gcuin chomá mar sin I gás aber CM agus U agus béisiid san si beganí difriúil bei siad labathe féin tá gramadaí is dóiling gur sin an áit cheart cní a chum chumach daine ar an legan amach ach go méid daine ná well conna a déircha an muoine dúirt mé agus dúirt sin beganí ard ach dúirt agus an san aber dúirt tú dúiríis mar sin tá mar derm tá gachaimsir agus gach mó den na bríthre neamhríalta agus beidir 10 eile de bhríthre rialta tafate a gcuin tá písa ibre le déanamh a gcuin artha go fáil go dtí go méisiad ar an siomh agus tá rud céine déanta gcuin leis na foranamlacha réomhoclacha chumá mar sin aber go chonach no so tá siad san tafate a gcuin písa beag ibre le déanamh ach tásúla gcuin é sin a chur beo ar teanglan sna míana beag amachráin agus an rud deirg atá gomsa san beidir ceann den na daine technúla inar measc Dante rud eis le Dante an database of analysed texts of English nuair scríbhach an folklór béarla Gaeilge sé sin folklór.ie hí an bunachar sunraí Dante ba bhun leis an folklór sin agus an rud eis leis ná gur cuireadh ol corpus 1.7 bilún focail le chéile déanach mion analís ar gach ile irim de gach ile ocail beo go bunúsach conasa úsáidir na focail cadíd na focail a bhíon I deanta an ocail sin cadíd na cíale na bríana ar fad a bhaine leis an focail agus go bunúsach scríbhach bunachar sunraí olmhór béarla agus an rud a bhí gceistan san ná gur déanach iontrálacha béarla Gaeilge as sin scríbhach sin nó chuirh deir lei sin timpeall 2008 nó 2009 agus ag an am an rud an bhí sort dócha saon go bhfuiltí a díal le cólacht olmhór Foclóireachta sa tín nóair éigeantach rudnar hála agus tá bhí sé ar fáil ar líne ar feadh tamil bhí sort legan anna éadram ar fáil don bubble ach in our ear just ligach na madí le sro le sin agus níor dénach éon orbert ach bheasamar mar sin hain gur uirlis anna luachfar de haidóirí de ochlóirithe de agarthirí de bhúntóirí agus gur ceart rud éigen a dhéanamh le seo mar sin gábhlíonna hin dhéanamar an cinenne gur ceartúin iireachtaí dhéanamh sin a chuach sé ar neisce don bubble rud atá déanta goin tá se le fáil ar dantedictionary.com mas míle daine féchan déir agus donna daine tá anna heicnúil inar measc tá sé ar fáil ar GitHub comma agus sin is áise sin aber de arbróí agus de cuioine bheith a cruthú appanna nó cruthú síhanna idirlín mar sin más mílih an tomáán a íoslódáil séarneisce gan cheist is féidir sin íanamh ar GitHub comma mar sin go hidéalach bheith Dante a gcuin donna folklóirí nua Gaeilge agus le roiig pádraig fé seo inis gan cúpla nómad sin an bunús fuirife idéalach ag éon ochlór gur analís ar an muntanga analís Harbh dain ar an muntanga agus san go mbeadh an analís sin sort a aistrú dí an sprichange le roiig pádraig féin gorthaigh atá gine sin rud a thógan idir 10 bliana déag rud nafuil in déinte ag an bhainte seo tan an pobl fannacht fadig ma le folklór Gaeilge béarla agus le folklór aontanga Gaeilge mar sin ní mar sin a tharlóid sé ach beidir go bhagam in cuideile futsa fádraig mar sin folklóirí nua a phlé a chuirn tuairsúil an microfón an son donna daine atá ag baile chuinnig do bhéir sin ar bh carna bh cheangailta
Mar sin mar bhí Cormac ará tá cinál tamid rubber costas an úrsce le pádig stanna tá súla bre. Nus an cincin a bréthe son at na codidé fan námse gan bliana bé an siúr lína agus bé daine abalta na mílte antral agus na mílte brí agus bé se abalta war mré héan agus was war mréhanus héan agus war las héan ná war nearia héana want as mé fáil agus termid chur láthar níos cin an níos cumsihí mara ha déna compara de Fhocal I gcóna agus an Fhocal bug agus go débh ar fáil an bliana ach tá spléú an seo a rint rint na hantralathe agus blaisiú den áhar. Mar sin tá a ráile le tamil mai go bhheachtar dún go bhéon solathe idéile a hanga bhenlaithe ná go mó trí mhór áchar ar fáil. Go mó tá se an rud nachrógan na Fhocal cumsithe an ar deangaí héin go ddíglann an síl a hanmhíniu an ar deangaí héin. Tá se táhad a go mó teanga ón Fhocal ón mhórhanga go dtíon teanga bhenlaithe ná fólamóí achan nannegan go ponte at a daine ponti difriúle ar an chonar fólama agus tá se táhad a go mó deiste ag daine a tá géirí álas a chuir an teangaí agus chulan a gomas agus an sin tá Fhocal ón teanga bhenlaithe an bhenteanga go dtíon mhórhanga agus sin Fhocal Gaeilge bearla. Agus má bhí Cormac ará tá mu denis an sa tríú blian den tionsúil 5 bliana an bhfuil gá áchlár an a goide a chiile an chiad mhóráchlar éon teanga Gaeilge, stoigh ar an Fhocal Gaeilge bheasar agus mhóráchlar Gaeilge bearla, stoigh ar an Fhocal nua Gaeilge bearla bheasar sin an nómas tá áchlar é hónal. Tionsúil 5 bliana an mé le léireúirt ar an méid áhar daine bí cheannaí an Concise English Irish Dictionary sin an tart sin an méid áhar go garú atá an leor sin bé cáthram bhfuil sa leor ar lína fan am mé an tionsúil seo ré ag an well, bag na 3 bliana. Ach bé seaca fin géad an áhar a gáil ar lína ag an aon bhíag le chuidiú dé. Tá dá áchlar a bharbert cóchráhar le chiile, sin de bhí go bí an Gaeilge an túsfonte don dá áchlar is go buna a bé na ceannachail chéarna na hantralathe chéarna na samplaí chéarna is gáthród ní bhéad a ghifar suntas a hon ach go mé sanmhínehan na chuirsís mar aice seo bé sanmhínehan an sa Gaeilge an Gaeilge nach mé san áchlar Gaeilge bearla agus bé aistehan bhearla an san áchlar Gaeilge bearla nach mé an san áchlar éon teanga. Agus má dear an bhíon chiad scír le chuidiú dé ar lína fan ná mé mar a cantlúh an fearste. Mar sin catúmid fi láthair tá bag na 5,000 antral ní bhíon antral a riú a gríich ach tá dréocht atá ag level a difriúil críochnúlaachta agan de bag na 25,000 antral nó bí me duine gobar ar bhin bríana ní henan gath antral a tantrathe áirithe bhét a céad na céad céige bríomhhaintú mar sin tá tríchéad ar 36,000 brí chu thneagar 9,000 animácail na brí animácla bag na 3,000 cíal bríthire adiachtaí náhanana na caracánte bríotha frásathe agus háisimuid an náid na bhí cundar an dúchlein a bheon na hanig deireil sin chiad tionsú ar chailmuid chud mhór an saneolalas agus an taithí a bhí cinál carntha agan an sa chéad tionscadal agus an rud nádar sin natáise leis na hantralathe as lú agus is siimplí agus an de réir a chéile nar tá an oran a teatasteach agus bhí go leor principal agus rudaí le hebrú maithagan an dún héin a da le céan bhfuil go láh an rudí ní hanan cinál Gaeilge a chuir le Fhocal le háhar bearla agus bhil seo an Gaeilge mar funte tásaí go déta táhata go déta soltasa go déta úsaide mar sin táid héana ag gobrú go leor an tror stíle agus bíon go leor díosparachtaí bríomhare hart ar an tabla agathrata ach sin an chud is spéisiale den obair agus ní thoisimuid in na riire ar na háthracha má hapla na réomhacail agus na Fhocal chaasta ná na hantralathe móra tá sin is an ord méidir bhela a táid a tuairt faoin áhar. Mar sin tá rint rudaí nes bé ben chur láthair amara a chur síos níos mó ar alsanacht níomháin a dacha le go dtéon clúda go dtéon táhar bheith sa tí a fásta an alsad maid le céndóid gurte an táhar láthair agus a meid an Fhocal má bhachtta leis go ró Fhocal é ghónal mar bhí na Fhocal snáam gur nod an ólach a dacha le level teanga agus tá duine caiinte nes le an dún ar nódna ní hála chéana as go gardan an teolalas a chur láthair ar bhalahégan atá níos intaice ag úsaidir nachhfuil ha heniu chéana. Mar sin cod an rudí a gceist na templaid sé sin seachas le brethir an ribbín ba gramadaí a bheith má hampla ag tús na hantrala an O'Donnell
go mé sampla a léiríonn na príomh úsáidí nó na príomh struchtúr a bhain le cinenne le tacar áirithe Connachail. Mar sin breanam de couple sampla go dtír le bláisiúthairtaí mar seo nas tá cud an nodrat a merla tuisgur sin íha den Fhoras an na bhfuil a gobar. Na bheits an Fhocal a lína ní bheith éon bhearla le feiceáil san nachlar Gaeilge Landstad. Bé an noda bé fernis bé animáil fernis de trí bé arclaníat na dramaíat agus bé scannaíat mar noda. Mar sin sampla de han vínehan agus tuisgur intral inta siimplíotón ní léon gála sampla. Sin de bréhanú so ní gá sampla agus nuair nach gá ar sa bhain gála crá a tá de gobar ar na samplaí. Seo sampla tá beag níos casta, mar sin an intral cíolchúise agus iardaíon a míniuthirtear go dtéit a gceist le cíolchúise sa teangaí agus an sin coppla sampla a ghaingníonn cé go cólogiad nó beidir a thugan léirú. nó an rud idir an Sanulas idirnáisiúnta gur minic gur túisce a higann úsáideoirí ag leibhil áirithe commas gur túisce higann siad na samplaí na higann siad an San Vínehan. Gur minic gur bé an cóhéics na réice siad Fhocal an na cóhéics go háirithe tá bliana a tá cosla chéile gur minic go bíon na samplaí a thugan méar arálas don úsáideoir maidir le seo go dtíar an rud atá a gceist. Mar sin seo an léirú éon teanga seachas go mé an nóda an Gaeilge an sa nachlar an sa nintral cheanna chéanna an sa nachlar an Gaeilge bearla ní bheith an San Vínehanún bé na samplaí chéanna ach go mé bearla stíon seo agus a rís bé subtlaí chuirteach an seo agus bé astrahan ar an sampla a bé an táhair. Tá an táhair le réanaí ar bhain tá Gaeilge nó bheith se úsáide de bhíar creitiúir an Fhocailreachta agus bé an tuntasad chéarna nó an aon chéarna an sa nachlar aon teanga agus a bheith sa nachlar dáthanga. Sampla de bhríthar agus seo léirú a hampla de bhríthar nach mé a bhacar i gcónail ar nói, ní rón riomhar don mar sin de sampla cíál cóamsartha a léiríonn an dáhil tan sílaní airthú agus mar tá sinna tí higur bheith cinnte go rudagan a dónal a tá ní teite mar lár. Agus sin má léiríonn na Fhocailí an síl an na bhil na Fhocailí tá amach as rud nádathair sin go bíon réalas de Fhocal mar sin is léirú ar an Nuashonrú agus ar an Astra agus míniuthirte go dté chiail an dí hetal. nó an an lé mar churann dalta nó maclíonn ceist go dté chiail an Fhocal a dí hetal an cuairmatá go nachlar aon teanga na é a bhíniu ar bhela go dtí se bhí ag brethar ochtar dá hanga go dté chiail an dí hetal a means go dtéon Fhocal a bhí an ní bhím sa déile ní bhí de déile áiste na bhí a gobar ó lá an Gaeilge ní bhíon chud na téirmisin ar bhhar deangagan na ní tá se cafií thugan. Cundan an rud eile atá gáilh difriúil an sa Fhocail ar nua mar an gá Fhocal ar nas an éon teanga ná go Dr. Aitheantas don na hantralathe a bhain is mó na Fhocal a bhhain tú. Mar sin dá aonas tionsclaí a bhacar i gcónail bhfuil se faoi aonas nó faoi tionsclaí mar hampla. An nas sin sa Fhocal ar cóamsartha ní bhhain ó hiú chur láthair a cíann se gur féidir lena San Víneach na hótar cadas aonas tionsclaí chun agus sinna bhíniu. Seachas go mó chuirsíos ar aonas agus go mó coppla cinna aonas luachtar mar hampla agus níl an léirú cían na tucha ar bhrí an ácail. Bé intrala hágan de ácail íosachta sé sin táimid a gaiithint ggóil daoine ggóil pobl na Gaeilge a gúsáid al fresco agus má teiste a gúsáid al fresco seachas liganártha nachhfuil daoine gúsáid croissant nó léhéad nó bona fides táimid ra tá se seo an sa lexicon tá se seo an sa grach úsáid teanga tá ag pobl na teanga agus caiimiid tráirthirt má hampla béar na ra faoin na nótaí úsáide ní chuirtear séomh nó orú ar croissant má hampla ní higann daoine nó go mín in rih croissant go rialathe áirithe bhaine le Fhocal nach Gaeilge iad agus seachas a bheith súil go raibh daltan amach léon ag an leachanna sin an sa gramada nó an sa chéidan nó chuirmid an teolas amachchas a ggóir agus an éascú dhéanú ar dheach leachtas na teanga mar sin seo sampla an úsáid mar rasa adiata béle al fresco agus denimid iad ní bhhain San Vínehan ach cólogiaach go minic agsúil go méidir go godé sin le sin go dtéon catíhfuil gá bhríonn seo go dtéon difar idir adiacht agus dómhríthar agus tam de géir mar sin tá sampla animáil agus sí seo ihe na choú al fresco go léirann se gur cáú ar an bhríthar al fresco mar sin is dómhríthar chun bháin agus is adiacht an canala agus bé an nod bé cafií a bé nod Gaeilge cafií na Fhocal íosachta le héon ácail na Fhocal Gaeilge tón. Seo sampla
Harv a Kamsiha, Tashajakar Ach, Gabonusa, Tana, show sample than a bon overha, Tan the bon overha Harva Casta, Ta real ta Conacolari, the Fhocal have been some older, at your tree, is a jay, he gets 3 jiggy and 9 jig. Marsan Gentleman Erat, no, and 1 vree, it was German Lahanimak, and Luha the Ra, a couple of sample, and some time with the stay in natural, ta sample and the Mahanta Gurahan, Kensimeter, time with the stay in something the Hadiati, I guess, and Yagan. An legan at trostíl an ochlara agus an caiid an nithigult an daith an luata agus tá nod gur úsáid ormalta na úsáid seis garimúil a bhín sa gceist go generalta leis an orm sin seo sample leis an alt seo an talt a ginaide agus an orú ar ceire agus a rís na ceire úil bla an sin téma dig na Fhocal úsáid ceire chéad sa trí frasí cailí hacha siúlaid ceire kilometer mar sin déanamid iad seachas go mé paragraph, go lech astog and húsing and water, well, being a Fhocal Charlanason over all, no being chosen to have been an ad, blah blah blah. They shun foster file, they not the usage, I guess not grammady, Donadania Higgin was it Berliger, na grammady, ach, Ganyanimate Irat and Cholas, I guess sample her laher, I guess Dina Shina in a kilo one, fi neutral the high carrot, I better fihe in a kilo fi carrot, I guess usage therefore, I guess sample, touch several hue sample, Erisla Irat, sample chur láthar ar món seans go dicu úsáid rustu. Ná cante, couple can Fhoca, mar sin seo sample an dá man géirí míú hort ar char cante sa teangaí, a bhíon daine an airca chéile bín sa trid bla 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 agus couple sample a léiríonn cóhéigs an airca chéile agus an cún dearna sílam sample an dá man géirí san daine chana hort. Mar sin go stairil joha being Eric father and Baha Yarg faraway filter. If I braher or donors with a faraway filter, well, what does that mean? Got a healing faraway filter? No. And Saha shot him again, Shaw Shanocal, Sean Cohex, Sean General, a healing, I've been suggesting Dini near Usage and Shanocal Shaw, I guess, no, Braham at Gamedic and Nescation, Nadu, I guess, Fulham. The Dini will a Shanocal lacquer now. A slow la hockler than our lane merger said, ach, ní fer na mra léon cod wór na duna húsaidir tugann mar sin caiimiid an teolas cíanna a chur a fáil. Ní bheith na daoine a bhfuil an level is de Gaeilge and ní bheith siúr sin bhí bhainteiste tuis go chur láthair ní siimplí an tan teolas mar a gcíarna ach bhfuil an chur láthair díirithe. A bheith na bhór mar bheith ag teangathe eile ar ólam mór fásta. Ba má Fhocal bearla bhón tan teolas a chur láthair agus da má fólam mór fásta bhón nach bhfuil an líomhat na an cumas cíar na Gaeilge acu. Sin go sin can dearna be críos dearna mar sin seo an net le chuide dé an net méimeid gan wa cinnte gan tríblian an a bheits omlan an áhar ar lína ach an bhíonn se thugann ben chéad chéim da be mar ar lína le seacach an géadá. Go mé mar luigh cámach be 3 hab tá daoine cleata le teanglan agus tá 5 haban sin be 3 hab ar Fhocal.ie be an Fhocal Gaeilge an chun éon teanga Gaeilge a tá hana hen níos mó na rá uair ha mór leis an nachlar bag mar hapla. Bres is ga arid an nachlar a bhig ógan hana hen an sa bhéidir tugann. Be an Fhocal nua bearla Gaeilge ar lína le 10 níana le bres is 10 níana agus an Fhocal nua Gaeilge be na córba ochlar i gcónal. Chamáile sin be a gcónaí teanglan ógan agus be me a gcónaí cathú dua agus ama agus ag ddíreadh airde ar hanglan. Ná tá an teang tan síl agus an Gaeilge agus an bearla in airthú as éidir na 50 bliain tá Donald bag na 50 bliain díos. Nídig seacht fan náma mé se seoir lína be a Donald 50 bliain díos agus a Jeremy Fhoculreachta is bag na hanan sin agus 3 bliain díos tan síl airthú as éidir tá na Fhocal tá núsáid agus na Fhocal tá ní titim as úsáid a né airthú go sontasa ach ní bhhailinn na sibhir sin na chailú is anhí difriúil atá a gceist ógan is na Fhocal i comhamsirthe ach tá de géirí go mó an tardan cíarna agus an ard cíarna ar na Fhocarí a bhíon agus ar tóga cinnte glún sogumsa lá a bhí na rudí na Fhocarí canonathe mar a thugam a dearthú. Agus an áid bé na háis na cód fuam a cód gramadaí an drí agus cléithí agus a réir sin. An Fhocal dearna mar sin an Fhocal scuir na amhara be chur láthair agan ar mar dearm an dóid ar timsiú Fhocalir go háirithe Fhocail i gcónal agus an dóid an scagu ar all corpus ar bhela a bhíon all díon scagu ar hehras na teanga agus rinne sinna héhlúiste a bhaclór versus an dóid bhfuil áhar a réanú an sta Fhocail i nua
as chamáile sin bim ag breathnú an difriad ar an chur láthair an leagan amach agus Fhoileireacht an ábhar don na húsadeirí. Be sin gon ar hína chlog trasta an darachan sin agus be té sír agus Gaeilge ar fáil sin fásta a bhíon se ar fáil. Ok, so sin ar godna, fáistar ceisna go háirhead a fármach. Well, no, and ruddy Gaeilge comes in now to make note again a binoig and nation a bonus will Sean like in Kaidana, Sean like in bitter thoughts of kinds. And like in Kaidana, not gone. Generalta gan an sean tóra seachas a nachana má hampla le cáis rudigan nó go dtítar cáis. Ach go generalta bunú an seara as úsáid le beidir we cinnte bhí dónan an caidan an cé go hácht. Ach as nod go minic a chluistear seo agus an rud is tádan nachhfuil se mícheart. An nod go stair le hálinn na man bhfuil se leor te se mícheart as tá rinne géirí an gubhhaint sin se bhil beidir na bhfuil se caidanna ach nó gohfuil se núsáid agus gur mus gannélion úsáid a hintas mar tá se ceart beidir na bhfuil se caidanna. Yeah, big clibáil. Yeah, big clibáil sort XML an dhéanamh goin gach seanachil agus chora cainte mar sin mar chuid den cainte mar sin mar chuid den gúir a casta le fan ann cinenne mar sin dhéanamh agus gacha le ceann thar amach. Is je beluga harde? Been an Jora Chapper and listener. Well, niemand gal er nach wel over crew. Ach, sin go massive gat in het aan Norn agus te goleora go laher. Ta jesgen braham met rodigen at ta usada. Agus seo cyn soganne. Seo clás soganne leis an char. Agus seo cyn soganne. Seo clás soganne leis an char mar sin tan ta brahan hen go an tower and go met an art digan rodigen iana. A datin an Oberlin o won. Ni hin go dunne be gober nach datni an tasha buchlana. Show me cash crew. Agus normally ni vín gedin fras normally ni vín co into one up in co heskundon sa jeru. Ach sin nader na Fhocarat no ta túrim ta déine tato chanan ti differle déine tato is no ta déine ni sinne na hele déine tato Chulri-tanga ta túrimi ta falsna-tanga gat dinne ach ta moet geri maar der man leru is fare hegen hot an tanga martashi sla ar omlan úsad na tanga martashi sla ta nuun. So and Gordon should then a compare yellow no car will meet or here so push me was boss all like a long the car will meet now it's minnig it's cash fa it's minnig a hemi go Gaeilge aber sinor Gaeilge Foclóireachta agus the chunta sort in aririk ta rangtangacha aber a haulofa the ulvor agus líon ulvor kaintori ve ka atá night na leffing in I gumperáid linne I gcúrsaí Foclóireachta ach tá darná tá tangacha eile ann agus bheitha in éad le agus líon an well méid an airgid atá cá ar an gédal sios agus na hacfaní atá cá agus na sort méid na bhórne atá cá agus eile mar sin tá mid an áit an a láidir go háirthe gumperáid le demlíon á hen ach tá míonliste anna ada a ghain de rudí atá mid idir go char Greek Machine ta kursi ma thoile Si glach ma tennis kin mar oran agus ta dohos an fiú na seo gréhi an 3 bliana gur 2 subreton. Na hen tú ma teanga heile agus ta was ta 1 míle brídianta go ná ta céad antral no 1 míle antrala go an rud a bheits an seo ar bhela be crí tasúlagan crí na teanga chutha láthair
Bhela nachhfuil fáilig mar an teanga ha bhainlaithe agus lena gceart a thuirta na daoine bhfuil a lá spáran tá an target an chud is fearr an technoliacht is sin ag éascú cinál ag éascú na náisina go daoine ar fud an dóin sa fáil siar an ascaid achan aine ní léon chonsteach ó hiú airigid tá táhar ar an bhela sin agus tá cinna momentum an sprahamid le cúsaí Foclóireachta sa teanga ar bhhail an tógáil tá for an ág úr a gáil fi eúint agus tá taithí tásúlagan má bhharan cúsaí má bhíon cór na gaithe linn mar bhreahamid atá go mé taithí was a gheala dacha le chuirlas na háisina chuirlas an chlúdathe an teanga agus de réir heile bheith tógáil ní bháin ar an áhar achar go dtí an díaglann rudí an neadú isteach má hamplan na léthirí Kindle na rudí mar sin was go dtí hiaglann í dhéanamh le húsáid agus ceartúsáid an díaglann an 3 gramadaí a chumusú le bheith ar chúl Word ná go bíte agus má dhéanaar tú má chuann tú séhús náid bhí cheart ná an díaglann rudí mar seo chumusú go mé go néasca muid cuasaí don úsáideoir daach le deachreachtas agus sibhras mar sin tá lán féidir hataíon agus tá téan cinnte ionta sásta ghil deisiúgan chuirlas an chlutha chuirlas an charn agus cuasaí éascú do fóbal na teanga. Agus mé chuirta na cua na Foclóireachta ar formális na Fhocal. Well, an rud an freigar sónachar sin nuair a rinneún chéadachlar ar lína ní ró leor an sa phláán, ní ró gceisce mó leorón. De má leor sa phláán chóthaí faoi ar bhela difriúil ná rud a hála bhí óláchlar ar lína agus app an sin go toban ó tá bhí an leor agus ghlac se breis is gá bhliaon an táhar a réanú is a scagu agus a áthormáide an na Foclóirí nuan sin well is cinnte nó me go chuirt éon gealtanas sin na caiimh a táhada ach a dacha le héasceart na hebre an dóibhfuil an táhar a réanú tásagan go dtéon táhar a bheith a bhachar bonscoile tásan go dtéon táhar sa bhreise sin a bheith a bhachar meánscoile go dtéon táhar bheith a bhachar mar sin bheitmuid a bhád éar níos cóngraí dá leor a chruthú as an méid a bheith steanta an 3 bliana ach an cheistan sin ná an mé rathart tá na leor a gáil a léig a gáiteine téan Foclóirí a státa an lá bhrún tú printáil ar an leor mar sin bhfuil cinú le déanú ag an fonte sin díri go maiile an leor a hanig amach fiche agus well dí ó hiú díal an díri go maiile agus bhí se maithna ba léirú nihuil do fóbal na teanga ar an méid dibre bhí deanta mar is seo lethhil ar lína agus tá beach mór de leoran sin agus bhí sin mai cinál mar íha chuncrite an teanga nua tá nua hermiad mar sin bhfuil airgóntí láidir ar hon ach bhfuil sin níos sa phláán fí láthair agus is leor fí láthair is leor lenne bhfuil le sáirta legan na seo mar sin Well, tá leisceann cinál a rag a méid sílam an rud atá má bhráte go rá má hampla Foclóir scála bheit hí másca cheachmó Foclóir scála aon teanga de chrí ábhar aber na meánscoile go mé daltaí ná leorhacha agus rud a heiceáil a sin tá ceistan bhfuil daltaí tá ceisna chum an léhí daltaí an leor tá sé indeanta ach is ceistena cinál ach námaithe agus níam a rag a méid dainegan ar géirí teata dír ar an ghealagan ar chuúnsíach námara an ní fiú leorach ar a gló bhí ceistní fuair ar bhar an targad a chaithú ar 10 míle antralile chuirla sin rud seachas mar sin be ceistí mar sin a réite a maihan seo bé lánig brethir was ma dermig an rahamig bhfuil cór na gaithe linn le tamil nuas chud bhórta sin is mar gheall ar áiriise ar ghaoine tá gúsaid na saoúna na héintúigh na maoine ar éist tá rá bhilinn go leith húsaidir sa bblianagan sin sin a bhéimar na bhil is fiú airigad a chur an bhela sin tá sé gin gáil an tairmh a fóbal na teanga dá mar rud a grom na síle 50 míle úsaideir agus tá teanga heile maon sin a bhfuil níos lúna 100 míle go fiú teangathe ar mórthanga an na ddír héinead a chu náid daoine ní bhíon lucht an bhearla ag brethir áchairí an dáimíon lucht na deangathe bhainlaithe tá cúis go mí mar duine beád a hir a gúsad Foclóirí mar geall sin chundanna symptóm a bhaine le bheith a hanga bhainlaithe go mí mar a gcónaí tagan chud mhór thugann tríd an mhórthanga as bébí den nonsenál mar sin ní féidir compra díra hinna ar Fhocal.caí agus aber an astónis ó bhfuil beidir 100 míle úsaideir sa bbliana go sinna cholam beidir míhain cé gur teanga sin teanga náisiúnta na hastóna
ach níl an riachnas cíarna ar ná ag lucht na mórthanga le Foclóirí an ní hanna an úsáid agus einhíime sin. Well, tá rééis tá dóhasa was ní héglen techt rifrod be ach tá muína agus dóhasa tá was tá rach ó hí úsáide. Is aidim le gcónig mén túirmig daine a gcónaí fi áhar agus go dtí ha crunsarúd go cheart mar seán agus tá ceart a thuair me héna gatainine was an sin ach tá dóhasa go mé was a ggóil cí an momentum ógan agus bhór an fáil a Gaeilge an sanulas atá charnú agus an ilúnta tá deanta na daine ceart a amsú bhór an fáil a rahmas arás ag fi láthair tá rá fast buúna ag an nachlar ma héna agus cormach dá mar rud é nach béti corla sin is ríghótha ag an 5 bliana go mé se go rás réist ag táise ag ilúnt daine óháin agus ná tá ama gceist an sin tá na daine ceart mar sin Spéisiú glóir ar ábhar an leabhar is dóilinn gur chabhraigh an Concise English Irish Dictionary go mórlinn sort correlation momentum sin or tá godíireach bhí sin aber ar an 6-1 rud nar hála leis an siomh agus tá rud éigen féin a leabhar a héana a bhaimar a ghaoine comá agus a níimiid sin agus chuirse sin leis an momentum sin just tá sé spéisiúil go sort líon an dá cheist lena chéile. Well, an da caveat le sin a dé hinna dúspáir is Oldtanga an Rankish agus má takétar an dog de Oldtanga tá an bonus acnamia an dar rud na as bhí ma héin hálig an gneama Frankish is go haim a blian rang tá na Foclóirí níos neadaithe an sa scála acu bín na tramaranga bín siad an núsáid ar bhela na léir dúsa na leor ar bhela na léir dúsa an éalaigh námarla a bheith an núsáid an sa tíir seo mar sin is éilú ó úsáideoirí a thugan bonus dar léhétí le gála pásaíonna éist maimid ex airgid na maim na méid seo fórne seán rudí higlaní dhéanú agus a bhela tamid mas crothú conceappa a méid a tarsúlagan go dtígan na gála éist maimid an oran nó maimid an áirithe se airgid go dtíglanne choirlis an solathar agus riar ar an éilú. No, fiú na bheiste trí óclar ar lína tásagan ggóil go fáin nach bhfuil an solathar agan a dacha le Foclóirí scála Foclóirí meánscála beidir Foclóir gear da hanga nó Foclóir da cíál dhéhrá tá go leor rudí a déite chur a fáil ach is éilú a thugann bonus don chás le haid táirigh mar sin. Well, tá ábhar sogan ar lig is airgid publi tá a chúil agus tá rialachas agus tá Lancashire agus tá cíál tá sríanta maidir le cólatí príomhaidethe a bheith mar sin bé duine a gobar réan a rialacha bhaine leis an Arnold Fibli agus general go bunasa tá cadig daine ar god áhar a le haid taide nó má tá rudig na siúla chun nachhfuil brabús a gceist leis ach ní éú an stát a bheith ag tuair bontas a cholat haar cholat tá rialacha bhaine na léthe sin mar sin náí an amna tag an daine thugann th lear bhfuil spéisiach a gúsí taide nó bhil a bunachar sugan agus bín cóhaintú an gur a bhain taide nó ar bhain neamh rabús a haháin agus sin an grach rial an sin leis an nurs airgid publi tamar bhain faoi. Tá an táhar bhí mar goir an táhar gona réalaigh rá háasta an insead hiirge ach ba bhíú bréige sin a gúsí Foclóireachta a gáiteanna tá an dearag imní ar locht an bhéarla is go puinte na Frankise agus chuile chógáil Foclóireachta anis tá leat an chógáil ag déile leis an bhagairt dá réine daine a bheith scríú Foclóirí. Nó tá insead hiirge th cliste sin gur féidir lá Foclóireachta tá nóthaf in géad crinn a scríú agus brahan na Arnold na Foclóireachta na mór hangathe gohfuil rus go suntas a dtífa sin mar Arnold. Ar an deabhar an deabhar don na teangathe nachhfuil all charpas níl na billiún Fhocal Gaeilge ar fáil agus tá Gaeilge rubal rá chaasta don intleat
Chéirge go dtí seo. Mar sin ní buil dúine faoi láthair. Fós na beidir maithe seo, cohas caite mé me an déim níana na fiche bliana tá ígarrátaí. Sulla bheith géir cúsaí canna ná an cáilethar animach le chuir a seachan intlad hégo, tá rudí áirithe fhí hanga thar lei agus níl ní hína ghfuil ceachtar agan a chorális go mé riomhar an áitigan. Bé sin an jobbaí an a bé sin dal de Fhocal a chrothú ach brate go fáil go mé barna suntasa idir an rud a chrothú riomhar fí láthair níomhain sa Gaeilge a deangathe nach bhfuil na thuilchorpa seacu ach a gáiteine tá rudí gála agus tá ar léad siú ómhór amháin ar lína sa bhéla ar intlad thuige a dhéanaan siú. Is cin na siúna a smó trácht ar lína agus is intlad thuige tar a chúl. Agus tá daoine ra go dtí le Fhocal a chrothú le siad a ráhar a chluig má thugant an corpustífa. So an trí ghfuil na cólachtaí mór a dul agus dreaslímar go leir cainteanna mío hin mar jouler sin ná gur féidir leis an intlacht thuige chuidir obair dhéanamh a gaithigh daoine an obair sin na Fhocal agus in ancuid cásanna an obair sin na cheartú. An aibh smá leis an intlacht thuige ná go sé communíach san as hain go gcuireann sé ólas ar fáil dit a déite go bheith omláin mí cheart ach sort gomíonn sé muomhheas gohfuil sé ceart agus go gaithigh daoine bheith sort a Fhocal i gcónaí agus sin agus tá rin cólachtaí móra inis cólachtaí Foclóireachta tá i go leacha lei sin agus atá sásta an uirlise úsáid pe uirlise tá ann ach faoí a chur fáil chun pe ascar a bheith ann a ceartú ag go deir. Well, is cinnte sa bhéidir gur bearla bhí mar bhhanas faoi ápa bearla Gaeilge agus tá bheith cétar an áirithe déifin géad an rud an gafir de bearla na Hallban agus bearla ach is cinnte go bhéitú na teanga heile atá faoi scúr an bhearla nó faoi scath an bhearla go bhéite dís leas na tairmh bhaint má hampla as áhar soganne ach sin a rééis tá marráiste an cheist an féidir thuirt a cholat ag an sean chun in rialtar sa leabhar ag an sacraigem sin is cinnte go docolá úsad mar bhain fante agus sin tuigim sin agus ní bhéis san áir maihan seán na bheith crí ábhar na Gaeilge ar fáil mar bheits an blian go bhétaí Fhocal ar Gaeilge Gaeilge é dhéanamh nas níl se an sceadú legan agus nabú duine chu ceiste an gheabhlíonn ach tá 8 fin géad an obair deanta nuair tá crí ábhar na Gaeilge scacha agus chutha láthair is lína barning sin fáin na leagan na Gaeilge a bhaiteile leis agus tá trom na hebre deanta nuair tá crí ábhar na Gaeilge chutha le chéile mar sin agus is cinnte go bhfuil gur bhrealann codú le teanga bíd a léhéid.